Loron di'ak maluk rona-na'in no haree-na'in televizaun GMN, fila hikas fali mai iha programa Conversando sobre Saúde, konversa ba moris saudavel. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa ne'e sei oferese ba ita-boot sira informasaun hotu ne'ebé mak iha relasaun ho saúde, liuliu ba oinsá atu identifika moras, diagnoza, prevene, no fahe informasaun ba ita-boot sira atu hatene liután saida mak moras sira ne'ebé mak ami sei fornese ba, hodi ita-boot sira koñesimentu atu prevene moras ne'e iha ita-nia an rasik, no mós ita-nia família. Tanba ne'e maluk sira, ohin ita sei ko'alia kona-ba moras ida bolu naran moras lepra, moras ida ne'ebé maka kleur tebes iha mundu ida-ne'e, no ema barak ne'ebé maka hetan moras ida-ne'e, iha ita-nia rain mós moras ida-ne'e barak. Tanba ne'e maluk sira, ha'u lakohi atu ko'alia kle'an liu kona-ba moras ne'e mesak, marka ona prezensa iha estúdiu doutór Ezequiel Gomes, ne'ebé maka médiku ida ne'ebé mak dedika nia an ba atende ita-nia maluk sira ne'ebé mak ho moras lepra iha Timor, nia sei fó-hatene ba ita informasaun hotu kona-ba lepra, kona-ba oinsá atu identifika, kona-ba prosesu diagnoza, tratamentu no prevensaun, atu nune'e ba ita-boot sira bele komprende di'ak. Ami-nia loron di'ak ba doutór Ezequiel. Loron di'ak mós ba doutór Boy, i loron di'ak mós ba maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu. Di'ak doutór, para hakarak tempu ita direta tama ba ita-nia tópiku ida ne'ebé mak atu ko'alia kona-ba moras lepra. Doutór bele esplika took saida mak moras lepra ne'e para ita-nia sosiedade sira bele komprende di'ak. Ha'u hanoin moras lepra ne'e moras ida ne'ebé mak eziste iha mundu ne'e kleur loos. Kompara ho moras barak ne'ebé mak agora daudaun ita hotu hatene. So, ninia ezisténsia, tuir ninia record iha ita-nia dadus ne'e. Ita hatene katak iha Bíblia mós ko'alia kona-ba ida-ne'e. Iha tinan 600 antes de Cristo. Katak entaun, kleur loos. Kleur loos ona, eh? So, nia ezisténsia ne'e, ita bele dehan katak por volta de 3000 anos iha mundu ida-ne'e. Ok? So, moras ne'e agora daudaun ne'e eziste ona iha países hamutuk mais ou menos 150 países. I kada tinan sempre aprezenta ninia dadus foun ne'e, por volta de 200.000 kazu foun. Kada tinan? Kada tinan, iha, signifika, sin, inklui ita Timor, inklui hotu, sin, kazu sira loos ka lae? Inklui mós iha laran. So, uluk liu ema konsidera moras ida, moras lepra ne'e hanesan moras malisan. Moras ne'ebé maka ita haree karik iha Bíblia mós ko'alia kona-ba moras ida-ne'e. Maibé iha tinan 1873, ita-nia sientista ida naran Armauer Hansen, nia primeira vez deteta moras ne'e kauza husi kutun ida ita naran Mycobacterium leprae. Nune'e maka moras ne'e agora koñesidu mós ho naran la'ós de'it moras lepra, maibé iha naran seluk ne'e bolu dehan Hansen disease, ou moras Hansen. Ya, ho katak moras lepra ne'e moras infektu kontajioza. Moras ida ne'ebé mak bele da'et husi ema ida ba ema ida, ho prosesu ne'ebé mak krónika. Prosesu ne'ebé mak naruk. Katak tempu naruk loos ka, ema bele iha infesaun ne'e tempu naruk. Sin. Tanba ne'e mak dehan krónika ne'e loos. Sin, krónika. Entaun ninia kauza maka kutun ida ohin naran Mycobacterium leprae. Sin. Ne'ebé mak deskobre husi sientista ida ohin ita-boot fó-hatene loos ka lae. Sin. Oke, di'ak, interesante loos ba. Baktéria ida-ne'e halo sá, doutór? Nia funsaun ou nia kuandu ataka ba ema ne'e saida de'it mak bele halo ba ema ne'e nia isin? Bem, Mycobacterium leprae ne'e, nia iha família ida hanesan ho Mycobacterium tuberculosis ne'e. Oh, sira primo irmão, sira, sira primos irmão. Ya, primos irmão. Ok. So, bainhira kuandu moras Mycobacterium ne'e, nia hahú ona tama iha ema ida ninia isin, bele liuhusi dalan rua ou tolu. Mas ida ne'ebé mais frekuente liu ne'e maka moras ida lepra ne'e, kauza husi Mycobacterium ne'e. No Mycobacterium ne'e hela iha, maioriamente ne'e hela iha ema ninia mukoza respiratória alta nian. Ita bele dehan husi ita ninia inus, mukoza ne'ebé maka husi ita ninia inus, to'o ita ninia kakorok. Ok. Ok? To'o ita ninia kakorok. Entaun, bainhira ema ida afetadu ho moras ida-ne'e, nia bele transmite moras ne'e ba ema seluk, liuhusi fani ou me'ar. Tanba nia lokalizasaun iha mukoza ne'ebá ne'e barak liu kompara ho isin-lolon. Isin-lolon sira. Ya. So, bele mós transmite husi kontaktu direta, kontaktu direta. Ok. Maibé ho ninia porsentu ne'ebé ki'ikoan. Ki'ik liu. Kontaktu direta ne'e la'ós katak bainhira ema ida afeta moras lepra ha'u kaer liman, nia bele lori ba ha'u. Ha'u, por ezemplu, ha'u hako'ak nia, nia bele lori moras ne'e ba ha'u. La fasil hanesan ne'ebá. Ok. Ok? So moras lepra la fasil atu da'et. Maibé iha posibilidade, posibilidade ne'ebé mak ki'ikoan liu. Espesialmente kuandu bainhira ema ida afetadu moras lepra, ho kondisaun ida ita hanaran kánika úlsera. Kanek. Oke, so bainhira nia iha kanek ne'ebé mak prodús ona been mutin ba ita temi hanesan ne'e. Kuandu ita kontaktu ho kanek ida-ne'e, ita-nia liman ne'ebé mak kona, ou ita-nia isin ruma kona, kuandu ita kaer ba ita-nia matan ka ita-nia ibun, ita-nia mukoza ruma ita-nia isin lolon, mikobaktéria ne'e bele transmite husi via ida-ne'e rasik. Di'ak, doutór, interesante loos ita-boot mensiona dehan katak kanek ida ne'ebé maka iha sekresaun ka been ne'ebé mak risku loos atu kontamina ema kompara ho ida ema kaer liman ka hakuak malu. Doutór bele esplika took ninia prosesu hada'et tan oinsá? Ha'u hanoin ita tenke hanoin hanesan ne'e. Moras lepra ne'e, nia transmisaun prinsipalmente ne'e mak husi ita dehan droplet. Bainhira ema ida fani ka meer. Iha porsentu ki'ik fali ne'ebé mak iha posibilidade atu bele transmite moras ne'e ba ema seluk ne'e maka bele husi kontaktu diretu hanesan agora daudaun doutór dehan. Aha, loos. Kontaktu diretu ne'e mós la'ós kontaktu ida hanesan baibain. Kaer liman, hakuak. Nia mai ho períodu ida ne'ebé mak ho tempu ne'ebé naruk tebetebes. Espesifikamente kuandu bainhira ema ida afetadu moras lepra maka iha ona estadu ida ita dehan kanek ou úlsera. Por ezemplu, kanek ne'e bainhira nia prodús ona ita-nia been ida, been ne'ebé mak mai husi kanek ida-ne'e. Husi kanek, aha. Bainhira kuandu ema ida ne'ebé maka ita dehan rezervóriu, ema ne'ebé mak hanesan di'ak, depois nia kontaktu ho kanek nia been ida-ne'e, bainhira nia tau fila mai iha matan ka ou ninia inus ka ibun, ita-nia mukoza ruma iha ita-nia isin lolon, iha posibilidade atu transmite moras ne'e ba iha nia. Oke? Maibé ho porsentu ne'ebé mak ki'ikoan loos. Oke. Tanba ne'e depende ba fatór ruma ne'ebé mak iha ema nia isin ka? Ya. Kuandu ita ko'alia kona-ba fatór ne'e multifatoriál. Oke? So, ita bele ko'alia kona-ba fatór imunidade ou sistema imunidade, ema nia, ema nia forsa isin forte hela. Sin. Nia la iha problema, se la dezenvolve. Hanesan ohin ha'u dehan. Ema na'in 10, ema na'in lima de'it mak bele, ema na'in 10 kuandu kontamina, ema na'in lima de'it mak bele dezenvolve to'o iha períodu de inkubasaun. Bainhira baktéria ne'e, mikobaktéria ne'e konsege tama ba iha ita-nia isin lolon. Husi ema na'in lima ne'e konsege, dala ruma rua de'it mak bele dezenvolve períodu de klíniku, prodús ona sintomas no signu sira. Na'in tolu bele di'ak rasik sein tratamentu tanba ita-nia imunidade ka ita-nia forsa isin ne'e funu hasoru kutun ida. Manán tiha. Ya, ita la iha problema. Manán. Oke. Di'ak, doutór, interesante. Ita-boot bele esplika took buat ida naran períodu inkubasaun no lori ba ema to'o períodu ida naran klínika. Saida mak períodu inkubasaun ne'e, prosesu na'in-sá, han mais ou menus durasaun na'in-sá, to'o lori ema ne'e to'o ba iha klíniku ne'e. Ya. So, ha'u hanoin em termos iha termos médiku ne'e, bainhira ita ko'alia kona-ba períodu inkubasaun ne'e, katak períodu ida ne'ebé maka kutun primeira vez hahú tama iha, kontaktu. Ita bainhira nia kona ita-nia isin, nia koko ona atu tama iha ita-nia isin lolon. Oke. Oke? Bele liuhusi via mukoza hanesan kontaktu diretu ohin, ou frekuente liuhusi fani. Fani ka meer. Kutun ne'e bainhira ita fani ka meer, nia sai husi ita-nia mukoza ne'ebé mak ohin esplika via respiratória nian, mukoza ne'ebé mak iha inus ka ita-nia kakorok. Fani sai, kaben ita-nia gotas ne'e, gotas nasál ne'e, bainhira kona iha ema seluk, posibilidade bele tama. Bainhira kutun ida-ne'e hahú tama husi ema nia isin lolon, ne'e ita tama ona períodu ita dehan períodu inkubasaun. Ya, iha tan períodu ita dehan períodu prodrómiku. Ne'ebé atu habarak de'it dehan katak bainhira tama ona ita-nia isin lolon, nia mosu ona sintomas. Sintomas primeiru ne'e mak ita hanaran períodu ita dehan períodu klíniku ne'e. Katak nia komesa ona aprezenta ninia sintomas no sinais ba moras sira-ne'e rasik. Ba moras sira-ne'e. Entaun la signifika katak iha períodu ne'e ema hetan kedas moras ka sinais ruma, lae, períodu de inkubasaun. Moras lepra ne'e, ninia períodu de inkubasaun ne'e períodu ida ne'ebé mak naruk loos. Oke? So, iha referénsia barbarak ne'ebé maka ita-nia literatura sira dehan. Normalmente ne'e, maioria ne'e husi tinan 2 to'o tinan 5. Katak ohin ha'u hahú kontaminasaun, ha'u kontaktu ho ema afetadu moras lepra ida, no ha'u hetan kutun iha ha'u-nia isin. Kutun iha ha'u-nia isin. Kutun ne'e ninia prosesu tama ba ha'u-nia isin ne'e, hodi prodús sintomas no sinais ne'e, ninia durasaun ne'e husi tinan 2 to'o tinan 5. Iha mós referénsia seluk ne'ebé dehan, kuandu ema ruma ne'ebé mak imunidade di'ak loos, nia bele dura liuhusi tinan 10. Liuhusi tinan 10. Liuhusi tinan 10. So, ha'u bele kontamina agora, karik tinan 5 ba oin ha'u foin iha sintomas ka sinais ida ba lepra nian. Ou dala ruma lakon rasik tanba ha'u-nia imunidade funu hasoru. Dala ruma lakon rasik. Ya. Wah, ne'e importante. Entaun signifika katak iha fatór balun ne'ebé mak esterna kontribui ba ema ninia be isin lolon atu dezenvolve to'o hetan moras ne'e. Ita-boot bele fó uitoan fatór risku balun ne'ebé maka pasiente sira iha hodi sai hanesan fatór ida ne'ebé mak atu dezenvolve to'o moras, ou balun la dezenvolve to'o moras, sira di'ak rasik. Ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba fatór transmisaun no fatór kutu ne'e dezenvolve iha ita-nia isin-lolon ne'e. Fatór ne'ebé mak kontribui ba prosesu rua ne'e, fatór ne'e barak loos, ne'e. Buat ne'ebé prinsipál ida mak ita ko'alia kona-ba sistema imunidade. Ita ko'alia kona-ba forsa isin nian. Agora, forsa isin nian ne'e mai husi ne'ebé? Alimentasaun. Oke? Ema ruma ne'ebé mak konsumu alimentasaun di'ak hela de'it, ninia imunidade, ninia forsa isin ne'e kapás loos. Deskansa sufisiente, la iha stress, halo ezersísiu. Loos, tanba hormona stress bele hatún iha sistema imunidade. Sin, stress bele halo ema, Loos, konkorda. Imunidade menus loos. Konkorda, loos. Entaun, fó oportunidade. I fatór seluk fali mós, ema ne'e bainhira iha infesaun seluk, bainhira iha moras seluk. Moras seluk ne'ebé maka sai hanesan risku ba hatún mós nia sistema imunidade ou kontribui mós para moras Kontribui mós piór. Sin. Fó oportunidade atu kutu ne'e dezenvolve iha nia isin-lolon. Oke, ne'e fatór ida iha ema nia isin. Fatór hanesan ambiente ruma, sosiál ruma, ne'ebé mak sai hanesan kontribui hotu ba moras ida-ne'e? Fatór barak loos. Tanba iha, ita ko'alia kona-ba lepra, ita ko'alia kona-ba em termos piramidal. Ita dehan environmental factor, agent factor, host factor. So, ita ko'alia kona-ba fatór ambiente ne'e, por ezemplu, iha uma ida, ema hela ne'e ema na'in 10, maibé kuartu tolu de'it. So, ema na'in tolu na'in haat hela hamutuk iha, toba hamutuk iha kuartu ida. Ida-ne'e mós fatór risku ne'ebé boot, hodi fó oportunidade para transmisaun moras lepra ne'e bele lori ba ema seluk, bainhira ema ida afetadu ona moras lepra. Oke? Fatór sira seluk fali maka ita dehan humidity, bokon. Por ezemplu, iha kazu balu, bainhira ami halo vizita ba iha sira-nia fatin, sira ho kondisaun saúde ne'ebé maka ita presiza tebetebes tau matan. Por ezemplu, sira hela iha uma ne'ebé mak ki'ikoan, simples, tapi iha uma laran ne'e sempre bokon hela de'it. Bokon hela de'it bele bee, tanba kutu ne'e ninia durasaun moris ne'e, ho tempu loron tolu to'o loron lima ne'e bainhira nia hela iha fatin ne'ebé mak bokon. Por ezemplu, bele iha rai bokon. Ema ida fani, kutu ne'e sai husi nia ibun ba iha fatin ruma hanesan roupa ka ou rai ne'ebé mak bokon. Nia bele moris iha ne'ebá to'o 72 horas. Entaun, ida-ne'e mós bele sai hanesan fatór ida ne'ebé mak kontribui ba iha transmisaun. Ya, maske ki'ikoan. Signifika katak fatór hanesan sosioekonómiku ema kiak, sira-ne'e mós sai hanesan fatór loos ka lae, hanesan doutór mensiona. Fatór kontribuintes ba. So, ita importante loos, loos. Sin. Ya. Ai, signifika ita-nia rai ne'ebé mak ema barak sei moris iha kondisaun sira hanesan ne'e, ita presiza tau matan di'ak loos ba fatór sira hanesan ne'e. Loos. Ha'u hanoin importante loos kona-ba ida-ne'e. Doutór, ita bele fó hatene took sinál ka sintomas ka, saida maka mosu iha ema sira ne'ebé mak ho problema lepra ne'e? Oke, Mycobacterium ka kutun ida lepra ne'e, bainhira nia tama ona ema nia isin ne'e, nia afeta prinsipál ne'e ba iha buat tolu. Oke? Primeiru nia afeta ba iha, hanesan ohin ha'u dehan, ita-nia mukoza respiratóriu, respiratóriu aas. Provoka ema fani hela de'it, meer hela de'it. Maibé ninia sintomas ou sinais prinsipál loloos ne'e maka hahú ho hena mutin, tanba Mycobacterium ne'e mós afeta ba iha ema nia kulit. Kulit. Ya. So, hena mutin ida ne'ebé maka bele hena mutin, bele hena mean. Ida ne'ebé maka bainhira kuandu ita haree didi'ak, ninia naroman ne'e, naroman liu kulit normál. Oke, se nia mean karik, nia lakan liu uitoan, kulit normál. Se nia mutin karik, nia lakan ou nabilan liu uitoan, kulit normál. Oh, kulit normál. Oke. So, diferensa husi hena mutin ida-ne'e ho hena mutin sira seluk ne'ebé mak kauza husi moras sira seluk la'ós lepra ne'e, maka iha buat rua. Prinsipalmente, nia la iha sensibilidade, la sente. Katak parte ida ne'ebé mak hena mutin ba ne'e, pasiente la sente buat ida. La sente. Bainhira ita halo ezame, ita uza objetu ruma atu bele koko nia sensibilidade iha kulit, pasiente la sente buat ruma iha ne'ebá. Kulit ida hena mutin ne'e lakon tiha ninia sensibilidade, katak ema ku'u mós la moras tiha ka. Ku'u mós la moras, oke, ya. Pa. Entaun, ida tan fali maka nia la iha katar. Hanesan ho, diferensa ho hena mutin sira seluk. Nia la katar, no nia la iha sente. Iha posibilidade ida tan fali maka nia la moras, maioria. Oke? Maibé no kazu kuandu ema ida afetadu moras lepra, tama ona iha estadu ida ita dehan reasaun lepra, hena mutin ne'e rasik bele prodús moras no bubu. Bubu uitoan. Oke, maibé ne'e porsentu ki'ikoan. Maioria hena mutin ne'ebé mak la sente, la katar, no la iha moras. Oke? I kutu ne'e mós, nia ataka prinsipalmente ba iha ita-nia nervius. Ita-nia saraf sira. Saraf sira. Nervius perifériku. Saraf sira ne'ebé mak la'ós sentrál. Saraf sira ne'ebé mak iha ita-nia Liman-ain periferia sira, liman-ain sira ho ita-nia oin. Prinsipalmente iha ita-nia saraf matan nian, liman nian, no ain nian. So, bainhira nia ataka ona iha saraf ne'ebá, nia han ita-nia saraf ne'e. Entaun, nia halo blokeia tiha ba funsaun ita-nia saraf ne'e rua. Ne'ebé mak fó oksíjenu ba iha ita-nia sélula, no fó mós funsaun ida ita-nia funsaun autónomu. Atu lori hahán, lori nutrisaun ba ita-nia sélula sira. Entaun, ne'e mak prodús lakon sente, lakon sensibilidade iha liman ho ain. Katak dehan kutun ne'e iha kapasidade estraga saraf ida ne'ebé mak halo ita labele sente tiha área ida ne'ebá. Ha'u fó ezemplu ida, kuandu nia afeta maka'as ita-nia saraf, ita-nia nervu ida ita dehan radiál no ulnar, nia bele halo ita-nia liman tomak ida-ne'e, ita la sente. La sente tiha. La sente, oke? Lakon sensibilidade hotu. Depois, kuandu nia afeta maka'as liután, ba iha grau defisiénsia ida ita hanaran grau 2, nia bele halo ita-nia liman ne'e sai kleuk no to'os. Ita hanaran claw hand. Bele liman no bele ain. Kleuk no to'os, ne'ebé mak lakon nia sensibilidade. No bainhira kanek mós ita la sente. Tanba ne'e mak ita-nia kazu pasiente barak, sira lakon liman musan, lakon ain musan. Tanba sira la sente moras. Sin. Interesante, doutór. Ita bele fahe took ita-nia esperiénsia durante ne'e haree pasiente sira ne'ebé mak iha etapa sira to'o be lepra ne'e estraga to'o sira-nia liman ka ain defisiente, doutór iha esperiénsia ruma ne'ebé mak bele fahe took? Ha'u hanoin esperiénsia ida ne'ebé maka balu ha'u bele dehan sensitivu uitoan. Maibé ha'u atu hatete katak loos duni ita-nia pasiente barak ne'ebé mak mai ho kondisaun defisiénsia, kauza husi moras lepra. Ha'u atu dehan tan katak moras lepra la halo ema mate, maibé halo ema sai moris ho kondisaun defisiénsia. Oke? So, tanba sá mak defisiénsia? Defisiénsia ne'e la signifika dehan la halo tratamentu kompletu. Prontu, ne'e kazu ida. Ninia fatór ida. Maibé dala barak defisiénsia ne'e akontese iha ema ida afetadu moras lepra ne'e, la'ós tanba kutun ne'e mak halo infesaun ne'e to'o defisiénsia. Maibé reasaun husi ita-nia imunidade, ita-nia forsa isin nian hasoru kutun ne'e, nia prodús reasaun, ne'ebé mak ita hanaran reasaun rua, reasaun lepra rua. Ida tipu 1, ida tipu 2. Reasaun ida-ne'e maka estraga fila fali ita-nia estrutura isin-lolon nian, hodi lori ema ne'e sai ba iha defisiénsia. Entaun, reasaun ida-ne'e bele akontese bainhira ema ida afetadu moras lepra, reasaun ne'e bele akontese antes de tratamentu, durante tratamentu, no depois de tratamentu. Mezmu ke nia iha tratamentu, reasaun ne'e sempre akontese. Prontu. Atu evita para ema ne'e labele iha defisiénsia, entaun, kontrolu ne'e importante loos. La'ós pesoál saúde de'it mak tenke kontrola pasiente, maibé pasiente mós tenke kontrola nia an rasik. Tanba reasaun ne'e maka fatór ida ne'ebé dezenvolve ema ninia problema defisiénsia ida-ne'e. Entaun, kuandu bainhira ita kontrola ona, ita halo tratamentu espesífiku ba reasaun. Bainhira ita halo tratamentu ba lepra, ita halo mós tratamentu ba reasaun. Atu nune'e reasaun ne'e labele estraga ninia estrutura isin-lolon nian. Oke, interesante. Doutór, iha ka lae situasaun ruma ne'ebé mak ema ho problema lepra ne'e sente hanesan sira-ne'e hetan diskriminasaun ka buat ruma hanesan ne'e tanba sira sente katak sira defisiente ka, buat ruma hanesan ne'e ita-boot iha situasaun balu ita hasoru situasaun pasiente balu hanesan ne'e? Ha'u atu dehan hanesan ne'e. Ita ko'alia kona-ba estigma no diskriminasaun ne'e, la'ós buat ne'ebé fasil atu ita dehan katak, oke, iha kazu diskriminasaun barak, kazu estigma barak, ne'e liuhusi asesmentu ida ne'ebé mak komprehensivu, kompletu. Loos. Iha estudu analítiku ida ne'ebé mak ita bele dehan katak pasiente ida-ne'e, nia iha enfrenta situasaun iha diskriminasaun no estigmasaun iha ninia an. Iha estudu ida, peskiza ida ne'ebé mak halo iha tinan kotuk, ne'ebé maka Ministériu Saúde, servisu hamutuk ho Komisaun Lepra, sira konsege deteta katak 20% husi ema afetadu moras lepra ne'e, sira enfrenta estigma, estigmasaun, estigma, self-stigma. Oke? Ne'ebé mak Autoestigma, eh? Autoestigma. Ne'ebé maka lori sira ba to'o iha problemas saúde mentál sira seluk. Stress, depresaun, buat sira-ne'e hotu. Entaun, durante ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak hamutuk ho pasiente sira-ne'e, ha'u seidauk rona isu ruma ne'ebé ko'alia kona-ba diskriminasaun. Ha'u la hatene karik seidauk halo asesmentu kle'an ba sira-ninia moris loloos, maibé seidauk iha seidauk iha informasaun klaru konkretu kona-ba ida-ne'e. Maibé kona-ba autoestigma husi pasiente rasik, sin. Sin, kona-ba autoestigma ne'e, ha'u fó ezemplu de'it. Iha ita-nia pasiente barak, sira lakohi pesoál saúde seluk ne'ebé hatene katak sira afetadu moras lepra. Oke, ne'e self stigma. Bainhira ha'u, ema ida koñese ona, médiku ida koñese ona sira, sira hakarak médiku ne'e de'it, lakohi tan pesoál saúde seluk. Apalagi komunidade no família sira. Loos. Entaun, ita trata, koko atu servisu hamutuk ho ema afetadu moras lepra, hanesan klandestina. So, ita tenke hanoin para oinsá ita bele kuidadu mós sira-nia sentimentu. Ao mesmo tempo, ita hanoin para oinsá atu bele funu hasoru sira-nia moras ne'ebé mak sira enfrenta. Loos. Ai, interesante loos, doutór. Ita haree situasaun ne'e dala ruma ita atu muda ema ninia be hanoin, ema nia sentimentu ne'e la fasil loos ka lae. Iha balu sira hakarak dehan sira ninia be problema ne'e entre pesoál saúde ne'ebé mak atende sira ho ne'e de'it. Dala ruma sira-nia família rasik mós sira lakohi atu, sira lakohi atu sira. Sira lakohi atu hatene di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e di'ak, doutór. Kona-ba autoestigma, dala barak liu pasiente sira fó hatete saida ba sira-nia an. Aleinde sira lakohi fó sira-nia an ba ema seluk atu atende ka, iha tan liu buat ruma ne'ebé mak halo sira ko'alia ba sira-nia an hanesan autoestigma boot. Ha'u hasoru ona pasiente balu ne'ebé maka sira-nia servisu hanesan negosiante. Oke? Entaun, ida-ne'e ne'e maka sira sente katak ida-ne'e sensivel loos ba sira. Ida ne'ebé importante liu maka sira lakohi atu sira lakon sira-nia servisu, sira-nia servisu, ne'ebé maka ida-ne'e hanesan xave ba sira atu bele sustenta sira-nia uma laran. Oke? Tanba sira mai ho hanoin ida dehan, se ema hatene katak ha'u afetadu ho moras lepra ida-ne'e, posibilidade ha'u-nia sasán ema sei la mai hola. Oi, loos, ida-ne'e, ne'e problema. Ha'u-nia sasán ema sei la mai hola. Entaun, ida-ne'e autoestigma ida ne'ebé maka forte loos. Ita haree, ita bele asiste, ita bele rona, ita bele observa. Iha sorin seluk maka iha pasiente barak sira prefere pesoál saúde hasoru sira iha dalan de'it. Oke, la'ós iha lakohi uma. Lakohi iha uma. Lakohi mós iha klínika, hospital ka, oke. Atu sira bele dehan sira lakohi atu ema seluk hatene. Para sira bele sente seguru, sira hakarak prefere fatin ne'ebé ema seluk. Entaun, iha balu ne'ebé mak ho kondisaun defisiénsia ona, sira nota katak sira afetadu ho moras lepra, bainhira pesoál saúde hatete ba sira, liuhusi diagnoza. Tanba situasaun ita-nia komunidade nian hanesan ne'e, mai ho kontestu pensamentu ida hanesan ne'e, entaun lori sira ba iha eskluzaun. Sira lakohi atu inklui sira-nia an iha atividade sosiál, liuliu iha komunidade sira. Sira hela mesak, iha balu ne'ebé mak hakarak halo nia uma ki'ikoan, hela mesak, dook husi família, dook husi komunidade, tanba sente la di'ak, ta'uk ema diskrimina. Maibé na realidade, ita seidauk iha dadus ruma ne'ebé dehan katak loos duni, ema afetadu moras lepra ho persentajen hanesan ne'e hetan diskriminasaun husi komunidade ka família. Ita seidauk iha dadus ida-ne'e. Iha nasaun barak ne'ebé mak ema halo estudu, sin iha. Maibé Timor-Leste nian ita seidauk deskobre ne'e, mezmu ke tinan kotuk ita halo ita-nia estudu ida kona-ba ne'e. Di'ak, doutór. Interesante loos ho asuntu ida-ne'e. Será que ema sira ne'ebé mak infetadu lepra ho situasaun sira hanesan ne'e, sira fó hatene loos ka, sira ko'alia dehan katak sira iha situasaun ida ne'ebé mak ne'e, ita pesoál saúde sira koko atu fleksibilidade atende sira iha fatin ne'ebé mak sira sente konfortavel. Liga ho asuntu sira-ne'e, iha ka lae, ida-ne'e hanesan mós problema ho ema nia koñesimentu. Sin. Pasiente ne'e rasik ou komunidade, sosiedade ne'e rasik nia koñesimentu ne'ebé maka sai hanesan fatór ba asuntu sira ohin doutór mensiona ne'e, loos ka lae? Ha'u ne'e ha'u aseita 100% husi doutór, saida mak doutór foin hatete daudaun. Nia problema ne'e prinsipál loloos ne'e mai husi koñesimentu komunidade. Oke? Ha'u atu dehan dala ida tan katak moras lepra ne'e moras ne'ebé bele kura. Loos. Oke? Moras ne'ebé bele kura, no moras ne'ebé la fasil atu hada'et. Moras ne'ebé maka la halo ema mate. Oke? Moras ne'e ninia naran ida-ne'e sai polémika loos ne'e. Tanba hahú kedas husi tempu uluk ne'e, ema dehan moras ne'e moras malisan. Malisan, só ita ko'alia ona. Iha mós pasiente barak ne'ebé mak bainhira kuandu ita halo interasaun ho sira, sira refere dehan, oh, ne'e tanba ha'u-nia avó sira uluk halo sala. Oh, tanba ha'u kona Lafaek nia raan, bainhira ha'u Lafaek, entaun moras ne'e kona ha'u. Oke. Halo komplikadu. So, nia situasaun. Ami ami-nia sala ne'e, ami-nia sala ne'e mak hala'o moras. Entaun, koñesimentu sira-ne'e hotu, koñesimentu komunidade nian sira-ne'e hotu, lori ba iha, kontribui ba iha autoestima, sira-ne'e. Autoestima, diskriminasaun em geral. No halo ema ta'uk ba atu ba besik ema sira ne'ebé mak afetadu moras lepra mós ta'uk atu besik, habesik sira ne'ebé ema seluk. Oh, sira mós ta'uk atu habesik ba ema seluk, ema seluk hatene mós lakohi atu besik ba sira, ta'uk loos ka lae. Sin, tanba problema ho informasaun sira-ne'e. Depois ita atu dehan katak ohin doutór fó-hatene katak nia dalan hada'et la'ós fasil. Bele kontaktu, mas la'ós ema de'it tenke dezenvolve, karik depende mós ema nia sistema imunidade, buat ne'e hotu. So, dala ruma sosiedade ninia komprensaun, no nivel koñesimentu nivel menus, halo sira bele sente de'it situasaun sira hanesan ne'e loos ka lae. Sin, doutór, se no kazu ema ruma identifika katak nia iha problema ho hena mutin ruma ka ou kulit mean, hanesan hena mean ne'ebé mak ita-boot fó-hatete, saida mak sira presiza halo? Ha'u hanoin buat ne'ebé importante loos atu ita presiza fó-hatene ba ita-nia komunidade sira-ne'e maka ne'e. Kualkér problema saúde de'it mak sira sente katak sira agora daudaun sira enfrenta, hakbesik sira-nia an ba iha fasilidade saúde. Lalika hein, la'ós kestaun lepra de'it, la'ós lepra de'it, kualkér moras ruma, kualkér moras. Ita besik ospitál. Lalika ba besik. So, espesifikamente bainhira ita ko'alia kona-ba lepra, ba sira ne'ebé de'it maka bainhira iha hena mutin ou hena mean, mezmu ke nia atu lepra ka la'ós lepra, di'ak liu hakbesik an ba iha ita-nia fasilidade saúde sira, atu ita-nia pesoál saúde sira haree didi'ak hena mutin ida-ne'e. Tanba lepra ne'e, ita mós la'ós haree ba iha klínika de'it. Ita haree mós iha klínika epidemiolójika, no ita mós haree kona-ba laboratóriu. Entaun, ita presiza hakbesik ita-nia an ba iha pesoál saúde sira, nune'e pesoál saúde sira bele iha diagnoza ne'ebé klaru kona-ba ita-nia kondisaun sira. Di'ak, doutór, ita sei ko'alia kona fali ba nia diagnoza ne'e mais detalle, depois de ita pauza tiha minutu balu. Tanba ne'e maluk rona-na'in no haree-na'in, labele hasees an husi programa ida-ne'e, ami sei fila fali mai ho informasaun ne'ebé maka mais detalle liután kona-ba lepra, nafatin iha programa ida-ne'e depois de pauza. Di'ak maluk sira, fila hikas fali mai iha programa Conversando sobre Saúde, ita kontinua ho moras lepra ho doutór Ezequiel. Di'ak doutór, ohin ita ko'alia uitoan kona-ba oinsá ita atu identifika ema ruma, família ruma iha problema ho hena mutin, saida mak sira presiza halo. Maibé ha'u kuriozu hakarak hatene ninia prosesu atu halo diagnóstiku, atu dehan konfirma dehan, sin, ema ne'e iha lepra duni ka lae. Ninia prosesu oinsá? Sin. Bainhira ita ko'alia kona diagnoza ne'e, hanesan ohin ha'u temi tiha ona, diagnoza ne'e ita haree ba iha klínika, epidemiolojia, no laboratóriu. Sin. Oke. Maibé iha kontestu lepra nian, diagnoza ne'e ita bazeia 70% to'o 80% ne'e ba iha klínika no epidemiolojia. Laboratóriu ne'e 20% de'it, ita bele dehan hanesan ne'e. Ita deteta liuhusi saida? Hanesan ohin ita ko'alia tan sintomas no sinais sira. Ema ida ne'ebé maka, klinikamente ema ida ne'ebé maka afeta ho hena mutin ou hena mean, ne'ebé mak nia durasaun tempu naruk tebetebes. No diferensa ho hena mutin sira seluk hanesan hena mutin ida lepra nian ne'e, nia la iha sente bainhira ita halo ezame fíziku ba iha área ne'ebé mak hena mutin iha. No hena mutin ne'e rasik la iha katar ou la moras kuandu nia seidauk iha etapa ida ita dehan etapa reasaun lepra. Oke? So, seluk husi ida-ne'e, ita halo mós ezame fíziku ba iha sira-nia isin-lolon. Liuliu iha isin-lolon sira ne'ebé maka inerva ka, ou ita-nia saraf sira ne'ebé perifériku ne'ebé maka distribui iha ita-nia liman-ain no oin sira. Entaun, ita mós halo ezame fíziku ba iha sira-nia kakorok, sira-nia liman sira, sira-nia ain sira, para atu haree mós sira-nia saraf, sira-nia nervu sira-ne'e di'ak hela ka lae, afetadu ka lae. Bainhira ita halo ona palpasaun ka, ita ezamina ona ba sira-nia nervus ne'e, ita observa mós, haree kona-ba sira, observa mós sira-nia sensibilidade ka sente iha sira-nia liman, ain no matan. Oke? Saraf ka nervu afetadu ona, iha posibilidade atu afeta mós ba iha nia sensibilidade liman-ain nian. Bainhira iha oportunidade ba sensibilidade, iha mós oportunidade atu afeta ba iha ninia motór. Bukan. Movimentu liman, movimentu liman no ain sira-nian. Liman bele toos, ain bele toos. Oke. Matan mós bele toos. So, por ezemplu, iha pasiente barak ne'ebé matan sorin labele taka. Taka matan sorin de'it. Tanba sira problema ho nerviu matan ninian. Iha balu ne'ebé mak labele haree totál. Labele haree totál. Totalmente labele haree tanba ne'e kutu ne'e estraga tiha ona sira-nia saraf ida matan. Seluk husi ne'ebá, ita mós presiza halo estudu, halo anamnese sira ne'ebé di'ak, ko'alia kona-ba fatór epidemiolójiku. Ema ne'e hela iha ne'ebé, área ne'ebé mak ema afetadu moras lepra iha ka lae, família ruma keta halo iha afetadu moras lepra ka lae, viziñu ruma, ou nia beibeik bá halo, beibeik halo vizita ba fatin ruma ne'ebé maka iha bolsu ba moras lepra. I depois kuandu bainhira ita halo asesmentu didi'ak ba ninia komunidade ou ninia ambiente ne'ebé mak nia hela ba, ita presiza mós haree se kazu la iha karik, ita presiza mós halo atividade ida-ne'e contact tracing, atu haree iha ema ruma ne'ebé maka afetadu hanesan nia mós iha fatin ne'ebé mak nia hela, nia hela. Atu suporta ita-nia asuntu epidemiolójiku, hodi diagnosa katak ema ne'e afetadu moras lepra. Ikus liu maka ita konfirma ho laboratóriu para atu determina de'it katak nia afetadu moras lepra ida kamaan ka ou moras lepra ida todan. Moras lepra iha rua. Ida ne'ebé mak kamaan, ita la hetan iha laboratóriu. Ita halo ezame laboratóriu, foti sampel, lori ba iha laboratóriu, ita la hetan ninia kutun. Tanba nia kutun sei uitoan. Maibé ida ne'ebé mak bana moras lepra ida todan, nia kutun barak ona, kuandu ba iha laboratóriu, ita hetan ona nia kutun iha ne'ebá. Entaun, laboratóriu ne'e mós, nia funsaun atu determina katak pasiente ne'e halo tratamentu ba ida lepra kamaan ka lepra ida todan. Ne'ebé klínika mós sai mós hanesan pontu ne'ebé importante atu deside katak ninia diagnosa ne'e kamaan ou todan. Ya, doutór, ohin ita-boot mensiona katak foti sampel ne'e. Ita bele esplika took ninia prosesu foti sampel ne'e, hanesan foti buat ruma iha ema nia isin ka, oinsá para atu bele konfirma iha laboratóriu? Moras ida lepra ne'e, bainhira ita ko'alia kona-ba ninia prosedur ka, ninia prosesu foti sampel husi ema ida hodi lori ba iha laboratóriu ne'e, nia diferente uitoan ho moras sira seluk. Moras lepra ne'e, ita sei la foti sampel husi nia raan. Oke? La foti sampel husi ninia mii ka ou ninia sentina ka ou ninia kabeen. Maibé ita foti husi ninia serum. Serum ne'ebé maka ita bele foti de'it iha ninia mais frekuente iha nia tilun. Tilun. So pesoál saúde sira presiza ko'a uitoan. Superfisiál tebetebes, iha ita ninia tilun. Nune'e ita bele foti ninia serum. La'ós ninia raan. La'ós nia raan. Ida been mutin ne'e. Foin lori ida-ne'e mak ba iha laboratóriu. Foti husi tilun rua hotu. Bele foti husi liman sikun. Sikun rua ne'e. Ou bele mós foti husi área isin nian ne'ebé maka mahar, ou hena mutin, ou kafuak, ita dehan nódulus, bainhira ema ne'e iha reasaun. Ya. I husi ne'ebá ita lori ba laboratóriu, hafoin ita diagnosa. Hafoin ema iha laboratóriu sira uza fali instrumentu, mikroskópiu, buat sira-ne'e, laboratóriu ne'e atu identifika katak kutun ida ohin doutór ko'alia inísiu ne'e, Mycobacterium leprae ne'e iha ka lae. Iya, sin. Depois atu bele kategoria ba ne'e risku moras lepra ne'ebé mak todan ka, kamaan ka. Sin. Ode. Entaun signifika todan ne'e iha tiha ona, fasil ita deteta no ita fó tratamentu, kompara ida fali la iha ne'e, mak dala ruma ita tenke, so, difisil uitoan, kuandu ida ne'ebé mak la ba rezultadu negativu, pois kamaan hela susar atu define ne'e lepra duni ka la'ós ka ne'e oinsá. Ha'u hanoin ida-ne'e kazu ne'ebé barbarak loos kuandu ita atende ema afetadu moras lepra, ita hasoru iha ita-nia servisu loron-loron. Iha pasiente balu ne'ebé maka ita deskonfia ona katak nia hetan afetadu moras lepra tanba signus no sinais ne'ebé maka prezente iha nia isin-lolon, ita deteta. Maibé ninia rezultadu laboratóriu negativu hela. Loos. Agora ita tenke hanoin. Ita hanoin fila fali. Ita presiza halo diagnosa diferensiál ho moras sira seluk. Loos. Kompara. Pontu ne'ebé importante loos atu suporta ita-nia diagnosa ne'e maka epidemiolojia. Loos. Oke? Ita presiza haree iha nia hela fatin iha ne'ebé, ema ruma besik nia afetadu ka lae, nia iha posibilidade para hetan transmisaun husi ema ruma ka lae. Ida-ne'e mós bele suporta ita. Maibé, hanesan pesoál saúde ita sira ne'ebé mak koñese didi'ak kona-ba ninia sintomas no sinais sira, ha'u hanoin ita bele deside fasilmente dehan nia afetadu moras lepra, maibé moras lepra ne'ebé kamaan. Ita tenke hahú tratamentu. Ita hahú tratamentu. Tratamentu. Kamaan di'ak liu hahú tiha para bele labele to'o iha defisiente sira. Labele to'o iha. Hanesan ita ko'alia. Di'ak doutór, liga ho ne'e ita-boot bele fó-hatene took ninia tratamentu ne'e oinsá? Hemu ai-moruk ka, sona de'it ka, oinsá nia tratamentu? Sin, lepra ne'e, ha'u bele dehan katak nia tratamentu ne'e fasil. Fasil hela. Nia la komplikadu. Nia tratamentu ne'e pakote. Hanesan mós ho tuberkuloze ninian. Nia iha ita dehan blister. Oke? Kuandu ita ko'alia kona-ba lepra ne'ebé kamaan, nia tratamentu ne'e durasaun to'o fulan 6 de'it. Fulan 6 de'it. Tan hanesan hela TBC, mós ema ai-moruk to'o fulan 6. Fulan 6, no nia bele termina durante fulan 9 nia laran. Katak se fulan 1, fulan 2, fulan 3 nia la hemu, nia bele kontinua nafatin, bainhira seidauk liu fulan 9, ita sei bele konsidera dehan tratamentu susesu. Ba lepra ida ne'ebé todan, nia tratamentu durasaun ne'e 12 meses, tinan 1. Tinan 1. Ne'ebé nia bele kompleta durante 18 meses. Katak maske nia liu fulan 1, 2, 3, nia la hemu, mas kuandu nia kontinua fali fulan tuirmai, ita sei bele remata konta mak to'o seidauk to'o 18 meses, signifika dehan nia susesu iha tratamentu. Oke. Susesu iha tratamentu. I lepra ne'e, kuandu bainhira ema ida hahú tratamentu ona iha loron primeiru, husi loron ne'ebá kedas, nia sei la fó tan transmisaun ba ema seluk. Buat di'ak ida husi lepra ne'e mak. Entaun diferente TBC, TBC tenke bele to'o semana 2, foin risku atu hada'et ne'e menus. Mas lepra, ohin hahú, risku hada'et tun kedas. Liu oras balu, aban ba oin, ita la iha tan hanesan posibilidade atu transmite moras ba ema seluk tanba iha ai-moruk ida dehan rifampicin. Ai-moruk ne'e forte loos, no nia hamate movimentu miko ou kutun lepra ne'e 90% iha isin-lolon. Iha kedas loron ida primeiru. Loron ida primeiru ne'e hemu. Interesante. Entaun, nia kontinua nafatin to'o loron 28 tuirmai. Fulan segundu mai, hanesan ne'e hemu ida forte ne'e loron ida, i depois 28 ne'e kontinua sira seluk. Durante fulan 6 ou fulan 12, depende ba ninia diagnóstiku. Furak loos, doutór, ohin ita dehan katak ema balu ne'ebé mak to'o iha situasaun hanesan defisiénsia ne'e iha parte balu. Será que tratamentu ne'ebé mak ema konsumu bele rekupera fali husi defisiénsia ka lae? Kuandu ita ko'alia kona-ba defisiénsia ne'e, ita ko'alia kona-ba lepra ne'ebé ho estadu reasaun lepra. Ho estadu reasaun lepra. Bainhira nia ho ona kondisaun defisiénsia, signifika nia iha reasaun prévius. Nia iha reasaun ne'ebé maka ita bele dehan maka'as. Tanba ne'e mak lori to'o defisiénsia. Agora, kuandu ba bele kura ka lae, depende ba ninia tempu. Se bainhira ema ida ho moras lepra, ho reasaun, hafoin prodús kondisaun defisiénsia ruma isin-lolon, ne'ebé mak seidauk liu fulan 6, iha posibilidade boot bainhira ita fó fali ai-moruk ba reasaun, ita naran esteroid. Oh, ai-moruk ida ba reasaun. Ba reasaun ninian. Iha posibilidade atu bele mellora fila fali ninia kondisaun defisiénsia ida-ne'e. Oke. Mas kuandu kondisaun defisiénsia ne'e liu ona fulan 6 ba leten, mas mezmu ke ita nafatin trata ho ai-moruk reasaun nian ita naran esteroid, iha posibilidade ki'ikoan atu bele mellora fila fali nia kondisaun defisiénsia sira-ne'e. Nia nafatin ona. Ita bele halo mellora ba nia kondisaun sira-ne'e liuhusi prosesu seluk, ita dehan prosesu sirúrjiku. Ita bele halo operasaun. Ne'ebé mak iha Timor, ita seidauk halo ida-ne'e. Iha nasaun barak bele halo ida-ne'e. Oke. Signifika katak buat ida ne'ebé mak ita deteta di'ak liu tratamentu sedu. Tratamentu sedu. Loos, sin. Para labele hein to'o ba atu nia iha konsekuénsia ida defisiente ne'ebé mak ita labele rekupera totál. Sin. Sedu hela seidauk fulan 6, hemu ita ai-moruk fulan 6 ne'ebá, orsida buat hotu di'ak la iha problema. Sin. Di'ak, interesante. Di'ak, doutór. Iha ka lae, tanba ita iha Timor dala ruma situasaun balu pasiente sira dehan ne'e, bá hemu ai-moruk tradisionál di'ak hotu. Iha ka lae ai-moruk tradisionál ka, ou situasaun ruma ne'ebé pasiente sira prefere liu ai-moruk tradisionál, halo ita-boot sira tenke konvense didi'ak atu hemu fali ai-moruk, buat ruma hanesan ne'e akontese ka? Ha'u hanoin iha pontu rua ne'ebé ha'u hakarak ko'alia. Primeiru, dezafius ne'ebé lori ema sira afetadu moras lepra ne'e labele halo kompleta sira-nia tratamentu, ida. Segundu, dezafiu sira ne'ebé lori ema ida afetadu moras lepra bá to'o hetan defisiénsia. Agora, ha'u atu dehan katak nia fatór ne'ebé mak doutór foin mensiona daudaun ne'e, ita bele multifatoriál. Loos. Maibé agora daudaun, tuir esperiénsia, seidauk estudu ruma, maibé tuir esperiénsia, fatór ida ne'ebé mak forte tebetebes hodi kontribui ba buat rua ne'ebé ha'u mensiona ne'e, maka influénsia husi família ka komunidade ko'alia ba tratamentu tradisionál. Iha pasiente balu ne'ebé mak hahú tiha ona tratamentu, maibé sira husik tiha fulan tuirmai ou fulan rua tolu tuirmai, tanba bainhira ita rona fali dehan, oh, bá halo tratamentu tradisionál iha fatin ida-ne'ebá, bá halo tratamentu tradisionál. Entaun, ida-ne'e lori ba sira sai, lori sira ba buat ida ita dehan DO, drop out. Bainhira drop out ona ne'e, ne'e risku ne'e semakin boot, aumenta hela de'it, tanba bele rezisténsia ba ai-moruk, no bele lori sira ba kondisaun defisiénsia bainhira sira reasaun ne'ebé mak la iha tratamentu. La iha tratamentu. I seluk fali mós, kuandu bainhira influénsia husi komunidade ou família, ko'alia kona-ba ema rua tradisionál sira-ne'e. Bele lori mós sira ba iha la fiar, la konfiansa ba iha ita-nia pesoál saúde sira. Entaun, situasaun ida-ne'e paling difisil liu bainhira ita iha terrenu. Loos. Ita koko atu esforsu ita-nia sira atu halo konsellu ne'ebé mak di'ak. Maibé kuandu sira mai mós ho konsellu ne'ebé forte husi família ou influénsia ne'ebé forte husi komunidade, ida-ne'e hanesan problema ne'ebé maka difisil uitoan. Signifika pesoál saúde mós tenke matenek atu manán pasiente. Sin, ida-ne'e. Porque nia mai mak ida fali ne'e gaba dehan tradisionál maka'as liu, kompara ho ida ai-moruk ida husi ospitál, maka ita lakon. No pasiente ne'e bele risku ba, hanesan doutór mensiona ne'e, drop out, ka lakon tuir tratamentu, risku ba rezisténsia. Doutór, rezisténsia ne'e halo sá ne'e, hanesan ai-moruk mak problema ka, kutun ema nia isin mak problema ka, oinsá? Ha'u ne'e ha'u bainhira ko'alia kona-ba kazu rezisténsia ne'e, iha Timor-Leste ne'e, ha'u sente hanesan kómiku uitoan. Ita konfunde. Iha pasiente balu ne'ebé mak sira refere katak sira hemu duni ai-moruk kompletu, sira kontrola fulan-fulan. Maibé depois de tratamentu remata, sira nafatin iha moras lepra. Bá halo teste laboratóriu, kutun nafatin iha. Oke, ita bele hanoin rezisténsia, ou la hemu ai-moruk. Ou la hemu ai-moruk, oke. Ou bosok, ita bele ko'alia hanesan ne'e. Iha kontestu seluk, maka rezisténsia ne'e bele akontese bainhira ema ne'e drop out. Hemu para, hemu para, hemu para. To'o fulan 5, fulan 6, fulan 7, labele kontinua tanba saida, sura kompletu liu ona ninia tarjetu. Liu ona fulan 9 ou liu ona fulan 18. Loos, entaun, ita labele fó ai-moruk kompletu iha ne'ebá, ita tenke repete husi zero. Husi zero, betul. Entaun, ida-ne'e mós kontribui ba rezisténsia. Normalmente, kuandu iha pasiente ruma ne'ebé mak ami hetan nia nafatin ho kondisaun lepra maske tratamentu remata ona, ami sempre refere ba iha ita-nia espesialista sira. Liuliu ita-nia dermatolojista sira, para sira halo análize ne'ebé mak kle'an. Atu determina katak nia rezisténsia ne'e oinsá. Rezisténsia duni ka lae, ou tanba simplesmente kuandu bainhira ita halo interview, ita entrevista didi'ak ho pasiente kona-ba sira-nia prosesu ai-moruk, hemu ai-moruk ne'e, timoroan dala barak susar uitoan. Entaun, sira bele ko'alia loos, no bele la ko'alia loos. Dala ruma família balu suporta ba ne'ebé mak la loos. Entaun, ida-ne'e dala ruma komplikadu uitoan. Tanba ne'e mak ha'u dehan kómiku uitoan. Entaun, ita presiza be luta maka'as ba be ema nia koñesimentu, no família sira-nia koñesimentu, liuhusi informasaun sira ne'ebé mak sai, liuhusi informasaun sira husi média atu ema komprende di'ak katak moras lepra ne'e kura. Hemu ai-moruk di'ak hela. Dalan hada'et mós la'ós komplikadu liu ida. Se ita kompara ho moras tuberkuloze, moras tuberkuloze, lepra di'ak liu. Lepra ne'e kamang-kamang de'it. Se ita hakarak hili kan, di'ak liu hili lepra. Di'ak liu hili lepra duké tuberkuloze. Tanba ema bele la'o, bele halimar, halimar. Mas moras labele hili. Loos, komprende. Ya, so. Entaun di'ak, so, ne'e importante loos. Entaun, atu dehan katak ema nia komprensaun no koñesimentu ne'e importante loos ba atu suporta malu ba tratamentu ne'e bele susesu loos, klaru. Di'ak, doutór, ita ko'alia kona-ba tratamentu, ita-boot bele fó-hatene nia medida prevensaun ne'e oinsá? Oinsá mak ita atu prevene moras ne'e labele buras liu iha ita-nia rain? Ya. Ha'u hanoin pontu ida ne'ebé importante loloos ne'e maka ohin ita na'in-rua ko'alia fila-fila. Problema saúde saida de'it, hakbesik an ba ita-nia fasilidade saúde. La'ós lepra de'it. Ya. Se sente katak ha'u-nia isin-hamutuk ruma ne'ebé akontese ha'u-nia isin-lolon, ha'u dehan maske ha'u la iha ema ruma ne'ebé afeta moras lepra hela besik ha'u. Maibé di'ak liu ha'u bá fasilidade saúde atu bele haree. Oke? Se nia moras seluk, prontu, halo tratamentu moras ida-ne'e. Ida-ne'e tenke kria, ne'e hanesan kultura ida. Tenke kria hanesan kultura ida para timoroan ita tenke hatene. Ha'u iha moras, ha'u bá iha fasilidade saúde. Primeiru. Fatin seluk ne'e, ne'e kestaun seluk. Maibé fasilidade saúde tenke sai opsaun primeiru. Prevensaun segundu ne'e maka ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba ijiene pesoál. Ijiene pesoál, loos. So, ita presiza mantein ita-nia ijiene pesoál ida ne'ebé mak saudavel. Seluk husi ne'e, ita presiza mós proteje ita-nia liuliu bainhira ita ko'alia kona-ba asinamentu. Ko'alia kona-ba ema haat, lima toba iha fatin ida. Koko ida de'it ema na'in, koko ida, koko ida na'in lima hela la. Ida-ne'e mós risku. Ita presiza atu prevene mós husi ida-ne'ebá. Ne'e fatór ne'ebé mak bele kontribui ba iha transmisaun. I ikus liu maka alimentasaun. Alimentasaun, ou ita ko'alia kona-ba imunidade. Ita-nia forsa isin nian. Ita presiza alimentasaun ne'ebé di'ak, ita presiza deskansa ne'ebé di'ak, halo ezersísiu, i halo ita-nia an moos, em geral. Para livre husi, para livre husi moras, husi moras ne'e, di'ak. Interesante loos ho modelu sira-ne'e. Tanba dala ruma buat balu ne'ebé simples hela. maibé difisil ema atu halo. Loos ka lae? Dala ruma ita haree kona-ba nutrisaun ka ezersísiu ka buat ne'ebé mak rutina se ita bele halo hela, mas dala ruma difisil loos atu halo. Dala ruma ita pesoál saúde mós dala ruma ida-ne'e susar atu ezersísiu loron-loron. Loos, loos. So, ha'u hanoin ida-ne'e. Iha medida prevensaun ruma em termos de klíniku nian, mak hanesan ohin ita mensiona ne'e, para labele to'o iha nia defisiente, ita tratamentu tiha kedas. Maibé iha balu ne'ebé mak to'o ona defisiente, bele halo prevensaun. Agora hanesan modelu, hanesan terapia ruma ne'ebé mak ema bele uza para hodi prevene ba to'o iha situasaun ruma ne'ebé mak defisiente ne'e, hanesan prevene ba to'o iha ne'ebá iha ka lae? Ha'u hanoin bainhira kuandu atu ko'alia kona-ba prevensaun ba defisiénsia ne'e, buat ne'ebé ita tenke tau atensaun loloos ne'e mak reasaun lepra. Reasaun lepra ne'e lori ema ba defisiénsia. Trata reasaun lepra ne'e ho di'ak. Tuir protokolu, trata ho akuradu. Nune'e nia labele, reasaun ne'e labele dezenvolve hodi prodús defisiénsia. Ne'e ita ko'alia kona-ba prevensaun ba defisiénsia. Se bainhira ema ne'ebé ho ona defisiénsia, nia dalan ne'ebé, opsaun ida ne'ebé mak úniku ne'e maka, se ita labele muda ho, ita labele hadi'a ho tratamentu tanba nia tempu naruk liu ona, nia dalan seluk ne'e maka halo sirurjia. Halo, hanesan ohin doutór mensiona. Sirurjia ne'ebé maka haloos fali sira-nia, ita hanaran tendon. Ita-nia estrutura isin ne'ebé maka kontribui ba liman, movimentu ita-nia liman-ain sira. I depois de halo sirurjia, ita mós iha fizioterapia. Iha lepra kuandu bainhira halo sirurjia, fizioterapia mós tenke la'o hanesan, la'o rutina. Para nia bele mellora didi'ak. Nia bele mellora. Balu sirurjia tiha la, fizioterapia ladún di'ak, nia nafatin fila ba defisiénsia. Loos, loos. Maske pós sirurjia. Iha ne'e Timor ita seidauk bele halo. Di'ak doutór, ita ko'alia mós iha prevensaun, por ezemplu, pasiente balu ne'ebé maka sira iha ona kanek hanesan ohin ita ko'alia, ou sira iha ona problema iha hamutuk. Saida mak sira halo atu labele fó kutun ne'e ba sira-nia família ka maluk ne'ebé mak besik. Prevensaun husi pasiente ba fali maluk seluk. Oke. Kanek ne'ebé iha ema afetadu moras lepra ne'ebé mak frekuente ita haree ne'e mak ita hanaran úlsera ne'e. Úlsera ne'e, sin. Ya. Ne'e bele akontese iha ain, bele iha liman, bele iha isin-lolon. Ne'e bele mai mós, nia kauza prinsipál ne'e maka reasaun lepra. Bainhira nia bubu, nia kanek, nia nakfera, nia sai úlsera. Bainhira nia sai úlsera ne'e, nia infetadu. Kuandu infetadu ona ne'e, tratamentu ne'e tenke haree mós ba iha nia infetadu ne'e. Entaun, buat ne'ebé importante ne'e maka ema afetadu moras lepra ne'e, ita tenke make sure katak, ita tenke klaru katak ninia baktéria ne'e la iha ona. Lepra ne'e la iha ona. Oke, oke. Para atu labele da'et ba ema seluk. Oke. Agora kanek ne'e infetadu ne'e bele husi mós baktéria seluk. Loos. Rai-rahun, kona, infesaun sira seluk. Kona. Entaun. Hanesan ohin doutór dehan katak nia ai-moruk hemu ne'e risku hada'et ne'e menus. Nansur nia iha kanek hela mas risku hada'et menus, depois ita fó tan tratamentu ba nia kanek tanba infesaun sira seluk, bele rekupera, loos ka lae? Entaun bele risku rekupera. Hada'et menus, ita prevene liuhusi ba ne'e. Entaun tratamentu mós bele hanesan prevensaun, loos ka lae? Sin, sin, tanba ohin doutór mensiona ne'e. Oke, prevene ba. Di'ak, doutór, interesante loos tanba ita-nia tempu, fó hatene hela mensajen ruma ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka infetadu ba iha ona moras lepra, sira ne'ebé maka iha risku ka, sira ne'ebé maka iha sinál ka sintomas hanesan ohin ita-boot fó hatene ne'e, fó hela mensajen ruma ba sira, molok ita termina ita-nia konversa. Ha'u hanoin ba ita-nia maluk hotu ne'ebé maka iha Timor laran tomak, ha'u atu hanesan pesoál saúde, ami iha devér atu fó hatene de'it katak kualkér problema saúde, hakbesik an ba iha fasilidade saúde, espesífiku bainhira atu ko'alia kona-ba lepra, sé de'it mak iha ona mutin, halo favór hakbesik an ba iha fasilidade saúde para atu bele halo ezame didi'ak. I ida tan fali maka labele ta'uk liu bainhira ita temi kona-ba naran ida lepra ne'e. Oke? Moras lepra ne'e moras ne'ebé ita bele kura. Moras ne'ebé maka ita bele kontrola ho ita-nia ai-moruk agora daudaun Timor available. Timor iha ai-moruk ida-ne'e. No labele lori ida-ne'e sai hanesan lori ba asuntu diskriminasaun, no estigmasaun ka self stigma. Entaun, importante tebetebes, ita hotu-hotu iha koñesimentu, ita hatene kona-ba saida mak moras lepra. Nune'e ita mós bele fó konsellu fila fali ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak karik iha problema kulit ka, ou iha problema ruma ne'ebé ita dehan bele lori ba moras lepra. Ita hotu-hotu ba iha fasilidade saúde, atu bele ita-nia pesoál saúde sira haree ita-nia kondisaun, hodi detekta ita-nia moras sira-ne'e, di'ak liu tratamentu sedu, duké tarde para hodi hamosu konsekuénsia sira. Loos, loos. Ha'u hanoin liu. Di'ak, obrigadu doutór ba ita-boot nia mensajen ne'ebé mak furak. Di'ak, ita sei hasoru malu fali iha epizódiu seluk ne'ebé mak ita iha asuntu balu tan. Di'ak. Di'ak. Obrigadu mós. Di'ak, ba maluk rona-na'in no haree-na'in, no ida-ne'e mak ikus ba ita-nia konversa ba moras lepra. Ho ha'u Bonifácio de Jesus, ho ekipa ne'ebé maka servisu iha programa ida-ne'e, haksomi kan iha ita-boot sira-nia futar oin, ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai.